Selamat hari Minggu madi hita saluhutna, ruasni huriani tu hata. Noa yang masuk mahita tu minggu pasapuluh siaon dung trinitatis, dohot topik minggu debata nama notong. Marsangap madebata nama noktong makaul hita di bagasan anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Tadokma debata nama notong namargogoyon au. Tapasahat mangoluta, taparade madirita, tapuji maguarna, marende mahita. Marende sian buku ende nomor 550 sia, debata nasokal. Sogot niari hupuji ko armi debatana sokal si para si roha si tolu sada nabadiai debatana sokal suru-suruanmu saluhut marsomba pasahatu pami akada badia rotu adopanmu muji-muji saleleng nai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na temu palangit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tu hita, gabe hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, say lehon ma di hami haporseon na mangolu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa ma rohana ias di bagasan hami, jala paim baru rohana nami jala pasitong. Say pahot ma haporseon nami, asa hot jala sonang rohana nami, marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 250 onom, Yesus Kristus Ido Raja. Yesus Kristus Ido Raja, bila bakit ni amana, menggonggongi sasude, menggonggongi sasude, jalana sahajol baon, tu ibadah domar Tuhan, marhato potol nabe, marhato potol nabe, debata dosa sadasa, olam Yesus do tu dosa, anak tu amanai, anak tu amanai, nasomeret habang sana, somarujung dongoluna, tok tonggong
Patik ni debata dihita di minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis Sadarion. Ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo audo Jahoba debatam nina debatatta. Dan jadi marakup au bayanonmu debatam dia do lapatani. Ondo, ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marendis sian buku ende nomor 207 saya tiop ma tangakku. Sai tiop matangaku, sai togurau, pai matos rosaku, ramotiau, danolo Tatopo tima dosata nagodangi tu adopani debata matang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardengan bahasa doho jala ro di saleleng ni leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang beingot akka dosa dami. Ajot-jot do hami mardosa marado pokko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham, sai urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami. Jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosata. Aidang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay aka nagabe pitor binay ni basa-basa marhite sian asin ni rohana inorhoni panobusyon na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende sian buku ende nomor 707 hagogoon dohot apul-apul. Galuti Tuhan Raponau Jalasai di pasu-pasuan Sai di togu awolo badabu Talubu sucala monana Ai parkogo na sohatu dosan Debataku saleleng Manalehon dame doho Tua kana bojog rohai Hata ni debata nagabe turpuk epistel di minggu tas sadarion. Ta surat di buku Heber bidu onom. Mamukasian ayat 10 pitu saat ro di ayat 20. Tajahama marsikat soring. Ia debata warido dipake. Laho patuduhon tu akasitean baga-bagai tahina. Naso olo mubai. Asa dapotan apo-apo na margugu hita Horhonon nina dua partinadan na solo muba ay naso tarbahet debata margabus tusido hita marhaporusan laho marsitiopan tu pakiriman na dijolotai Nasongon sao di tondita doi nahot jalan na togu na manorusi sa hatu bagasa ni ribe-ribe. tusido bongot patujolotai ima Jesus naunggabe situan ni malim salileng-leleng na mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima sahatna martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upeapsa. Amen. Marende sian buku ende nomor 228 Yesus haposakku. Yesus haposaku ulang mapasombu au dihapujulan dinasomargongan hotok tonggongaku di pardalanan Yesus haposaku unangau pasombu Hosambing rajaku hodo olo aku naposom doau diharajaonmu sonang marohaku tung takas diahu hosaping rajaku jala olo aku Taha tindakon ma haporsyotai
songon na hinatindakon ni dongata sa porsiahon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasut hatudosan, na tumapalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinobuhon is Maria, nagabi-gabian siang tondi porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhatta na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do iba na di hau pinarsilang, na tua tu banwatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso atu dosani, disima iba na pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tapasada marohata martangiang mahita. Ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian ma, upasahat rohanami na pungon tuadopanmu. Disude pangaramotionmu di ngolunami. Boy hami ale Tuhan marahi pason. Boy hami ale Tuhan marparsauran. Doap dohot dongan nami saha porsiaon di sandok portibion. Ima dina ibadah minggu nami apala di Tikyon. Ale Tuhan, pasu-pasu ma permingguan di sandok portibion, homa na totong na mangalehon las ni roha dohot holop-holop di sudei ruas ni huriam. Asa totong malas ni roha dohot pamujion lahop maasahaton pamujian tu bagasan guarmu na badiay. Ale Tuhan, pasu-pasu manang akan naposom napasahaton hatam di apala minggu sadarion asa sahala nasian hoima ale Tuhan namian di tonga-tonga nasida asa boi nasida pasahaton hatami di bagasan las niroha di bagasan wibawa nasian hoi. Ale Tuhan, upasat hami ma nang ruas ni huriam nagodang mangadopi akahamolon di Tikyon baik may ala ni parsahiton. Baik may ale Tuhan aka bencana alam na tongon diadopi nasida. Songsongoni aka hamatian na diadopi ni nasida. Homa ale Tuhan mangalehon pangapulion. Mangaleho pangkirimon na mangolu. Asa totong nasida makirim disude aka parseren nasidai. Jalaboy ale Tuhan nasida makamonakon aka hamoloni. Tuhan di minggu nami sadari ope tongon dohuriam HKBP marlas niroha. Dina pasahat, dina uksahat huriam HKBP 110 tahun. Homa ale Tuhan, patotong mangalehon, disude ruas ni huriam, nang sude para ladom akka semangat. Asalam semangat ale Tuhan, paturuhon na dumenggan di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan, upasat hami, sude program ni huriam HKBP, mulai siang tingkat pusat, huria na marsada-sada, homa ale Tuhan, natotong mamasu-masu aka programi asaboy mardalad doho denggan nang songoni pardalanan ni program dana pensiun HKBP ale Tuhan moliate ma di akka ruas ni huriam do parhaladom na mangalehon rohana lau mamikiri pardalanan di dana pensiuni asaboy matutu ale Tuhan tujolon ni aron mardalad doho denggan nang songoni pe ale Tuhan pardalanan ni badan penyelenggara pendidikan ni HKBP totong ma ho mangaleho bisuk di sude aka pengurus nang sude aka guru do anak didik asa marhite-hite na marsitutu ale Tuhan boy HKBP la tu hebang na dupe gabi pasu-pasu tu akan na humaliang Tuhan uban hami nang pimpinan ni huriam
na pinili mo do na sida ale Tuhan, alani pataw na sida, leo sahala na siyan hoy, sa totong marsahala na sida la manguluhan na KBP, asa boy gabi pasu-pasu tu na humaliang. Nang songoni ale Tuhan, uluan ni negara namion, aka aparatur pemerintah ale Tuhan, luas mana sida, mangula di bagasan biar midaho, asa boy ale Tuhan, merata pembangunan, do sejahtera masyarakat, laho madalani ari-ari ni ngulu nami ale Tuhan. Nang songoni ali Tuhan, gudang dohami mangulaw naka ulaw na sa Bartolomeo ni Roham, di bagasan duduk serep ni Roha ali Tuhan, mangido hami, say sama dosa nami ali Tuhan, asa tama hami, majalo pasu-pasu mi. Tuhan, upasat hami ma, ele-ele tangiang pangiduan namion, holan mga sahon asin ni Roham. Amen. Marende sian buku ende nomor 710 sia, hubege suaram o Yesus, uhut papungu pelian sadaa dohot sadabe. Hubege suaram o Yesus, hubege suaram o Yesus, hubege suaram o Yesus, nama johon ihuton Tobuau Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduh dalammu, asa unang-unang di luar, upasahat diriku, upasahat diriku, upasahat diriku, manihuton Yesus Tuhanku, toguau Yesus Tuhanku, iring-iring malakaku, patuduh dalammu, asa unang-unang di luar. Tapasada marohata, martangi yang mahita. Dameni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamu akadongan sa haporsiaw na hinaholongan di bagasan kowar ni Tuhata Yesus Kristus, hata ni debata barita las ni roha, di mingguta sadarion, minggu pasapulu siahon dong Trinitatis, imana nienet sian Job bidu 20 tolu, mamuka sian ayat 10, rodi ayat 10 pitu. Songonon ma didok disi. Alai anggo ibana diboto do dalagku. Tungsura diuji ibana au, songon serena pitama au ruar. Sai marsihoho do patu manjujur bogasna, sai huyutihut do dalanna, dang dung manibil au. Dang dung hulaosi tona naruar sian pamanganna, gumodang do huraduti hata akan naruar sian pamanganna,
asa hanguluaku sadiri. Alai tahe parhata sada do anggo ibana. Tung ise natuk manugang ibana. Jala guru lomo ni rohana do di pasaut. Saina paujungon na do sakap ni rohana hian taringot tuau. Jala tung namaragam do akasisongoni di bagasan rohana. Ima alana ubahen tung tarsongkot au maradopon bohina. Molo sapala hupikiri akahitir doau mida ibana. Nunga debata mabibiari rohaku. Jala nasun hinagugui mambukbahi ahu. Aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku. Manang mida au sadiri pe na hinukupan ni haholomon nuaeng. Ido ianggo sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan kawarni Tuhata Yesus Kristus. Molo sai hupayutihut na kaningan trupukon. Adong do sada padohan ni si Job na sangat menarik. Na hupikir boy gabe songon sada perenungan di hita saluhutna. Ima di ayat 10 madok. Alai anggo ibana diboto do dalaku. Tungsura diuji ibana au. Songon serena pitama au ruar. Sian padohanon hamwa kadongan taida ma hapor seyaon di si Job natang maradopon di bata. Taboto do hamwa kadongan ya si Job ima sahalak bawa na burju. Na satia manuba debata. Na biar mida debata jala na makagigihon najat. Atong buasa boy masa akasitaononi di bagasan ngoluna. Daikon dayon naman yan ngoluna sonang. Daikon dayon ni si Job man yan ngolu na goklas ni roha. Hamwa kadongan sa haporsiaon. Adong dua hal na boy idaot ta siyan turpukon. Na parjolo ima dirajumi manang dimaknai ibana do. Ia si taonon manang parukilon na masa di pardalanan ni ngoluna. Ima songon sada ujian iman. Dohot holong na tu di bata. Jala taida ma. Dang holan si Job hape na boy manahan. Na toktong satia manahan dia kaparukilon. Nang akahamaolon na masa di bagasan ngoluna. Isarani si Yusuf. Naomi. Yakub. Henok dohot lan akana asing dope. Napaduahon. Haporsiaon ni si Job na togu. Ido napamonakon ibana. Mangalo sudia kaparukilo na masa di bagasan ngoluna. Dohot pos ni rohana. Pabuana toktong do debata manarihon ngoluna. Jala parukilo ni. Dang bui mabahin ibana. Marbalik siyan debata. Pangoloyon na tu debata. Hoddo rodi salileng ni lelekna. Hamwa kadongan. Ujian. Manang si taonon na masa di bagasan ngoluna. Di gobarhon ibana doi. Songon napapitahon sere. Laho patakon haporsiaon na tu debata. Pengalaman ngolun ni si Job mengajarhon tu hita. Asa toktong manian hita marhaporusan. Jala marsigatung tu debata. Diganub akana masa di ngolut taon. Asa unang mura-murabe hita kecewa. Putus asa. Dohot manguhumi debata di sudia kana masa di ngolut taon. Dao duminggan doham wakadongan molwadong dihita songon sada ruji-ruji. Babua sudina masa di ngolut taon ima songon sada proses pembelajaran. Lahu patoguhon haporseota.
Jala sudina masai sian pamotoan ni debatadui. Jala saguru tulomo ni rohana do sude. Akana masa digulmi ni ngoluta. Dialah satu-satunya pemegang kendali atas hidup kita. Edang bui tersirak hita sian akka hamaolon. Sian akka parukilon nang akka sitaonon di ngoluon. Aikon diuji do hita di sadatiki. Asa taboto kualitas ni haporseota maradompon debata. Alamar hite ujian narotu hita. Disido hamwa kadongan lamar siajar hita laho pajonok kondirita tu debata dohot manada isi do hita on sasitong na diadopan ni debata. Ujian hidup tidak akan pernah membuat kita menjadi pribadi yang lemah. Akan tetapi ujian hidup akan membentuk kita menjadi pribadi yang tangguh, yang selalu mengandalkan Tuhan di dalam hidup kita. Sama halnya seperti emas. Emas yang dimurnikan terus-menerus akan membuat emas itu semakin berharga dan mahal nilainya. Lasongoni donang hita hamwa kadongan. Lam diuji hita marhiti akasi taonon manang hamaolon. Lam tibu manian kualitas ni haporsiauta. Ala argado hitaon saluhutnya. Diadopan ni debata. Hamwa kadongan na hinaholongan. Halak na mampu manahan di ganup si taonon. Nangakaparukilon na masa di bagasan ngoluna. Ido nang sitong makanguluhon hata ni debata di bagasan ngoluna. Artina di si dangadong be keragu-raguan di panarihonon ni debata. Jala mardongan pos ni roha toktong. Asal ma di bagasan Yesus Kristus hita manauni saluhutna. Ay manupak tunadingkan do saluhutna. Asal maolo hita marhaposan tu debata. Molo taida do di zaman saunarion. Bahat do taida akan masa. Nabui mambahik kita marsak manang madele. Madaw siyan debata. Tarlumubi maditikyon na berjuang do pehita mangalo sorimago COVID-10 sia naso marhaujungan do pe. Nangpe di situasi nuaing naung lam tudenggan na 2 tahun di level na paduahon. Alenang pesongoni dang marlapatan gabedang taat behita. Dan setia behita tu aturan prokes na tinotopon ni pamaretata. Dan marlapatan gabe na yang marlomo-lomo behita di ngulut taon. Alay sebaliknya ikon lam jamot mahitanian. Ikon saling menjaga manian hitaon nasada tuna asing. Taida do hamwa kadongan pakorhon ni sorimago COVID-10 siai. Kodang do na marujung ngolu. Tarlumobi akka para medis. Nang masyarakat. Nang ruas pe. Songoni nang akasahit na asing dupe. Persoalan di ngolu siya pari na ro marsikat sorin. Molo masa itu hita. Ahado na ikon siula honota. Jala tu isi do hita mangido pangurupion. Hamwa kadongan Job sahalak bawa na jujur. Jala na satia mangihuton debata. Toktong makatidakon haburjuon. Ni debata diganup perdalanan ningoluna. Nangpe borat situtu si taonon na ikon nyadopanna. Padohanna na madok tungsura diuji ibana au. Songon serena pitama au ruar. Sada kesaksian na mangulu doon na ruar sian pamanganna. Uju diuji ibana marhite parsahiton. Mago sudi artana. Mate akayana konna. Jala pola do ditinggal hondongan na ibana nang ripena pe.
Alai di bagasan saluhut parsorion nai. Dang gabe mardusa si Job. Jaladang manarita rohana dopak debata. Nangpe di bagasan si taonon nai. Sa suku-suku do rohana. Buasa boi masa itu dirina. Do ulaning dosa dohot hasalaan na. Ubahin na roa ka si taononi. Ubahin na roa ka parukilon na nga kahamaoloni. Didok ibana do di ayat 12 ro di ayat 13. Say marsihohot do patu manjujur bogasna. Say huyutihut do dalanna. Dangdung manibil ahu. Dangdung hulaosi tona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna. Asa hanguluaku sadiri. Ido perenungan na bagas sian si Job. Dang pitor olo ibana manguhumi debata. Ale jumolo do ibana mambahin sadaruji-ruji di kanu pardalanan ningoluna. Siani naing takas idaot tahamua kadongan. Pabuasai diuji ibana do tutu. Laho mangalului alus. Taringot to si taonon na masa tu ibana. Nangpe dang cupaksa. Alani ido gabe tubuh sada komitmen di ibana madok. Tung sura diuji ibana au. Songon serena pita ma au ruar. Di pasahat ibana do sudia ka pergumulan na itu debata. Mardongan pos ni roha. Dohot pakirimon na mangulu tu debata. Hamu akadongan na hinaholongan. Aut sura. Masa tu hita songon na tu si Jopi. Ahama nagabe responta. Tarbahik kita do madok songon anidok ni si Jopi. Tung sura diuji debata hita saluhut na. Mampu do hita madok songon serena pitama au ruar. Tutudang ulaw na murai. Dihagaleot ta songon colmana biasa hita pasti do. Dang harus sudira hita mampu madok songon nanidok ni si Jopi. Balik sa tahi gabe tauhumi do debata. Disudia kana mahasa di ngoluta. Say tadok do pabuana na soholong berohani debata tu hita jalan nunga hona uhum ni debata hitaon saluhudna. Padohan si songoni. Biasana tubuh sian hapor siaon nagali. Naso makanguluhon hata ni debata. Naso maparbuehon parbueh na tonggi di bagasan ngoluna. Nangpe ganuk minggu seroi bana tu gereja. Tu parpunguan ni hala Kristen. Alai dakiamar parbueh hata ni debata di bagasan ngoluna. Ala mungkin holan gogo doho pikiran asa diri di pangasahon. Dang mangula tondi parbadiai di bagasan ngoluna. Hamua kadongan ra maragam dua kasih taonon. Maragam dua kaparukilon nang hamaolon na masa di ganup ngoluta di tonga-tonga ni portibion. Kadar manang porsina pasti do berbeda dohot na asing. Adong do na diuji marhiti akaparsahiton. Na asing diuji marhite iya nakon. Naso manguloy ajar dohot poda dinatorasna. Naso olobe mangihuton akka aturan manang norma na adong di tonga-tonga ni masyarakat. Mamake narkoba. Pergaulan hidup bebas. Dohot lan akana asing dope. Adong musido na diuji di parumah tanggaon na. Isarana rupani. Naso setia be ama itu inatana. Songoni nang sebaliknya. Masa KDRT. Kekerasan di rumah tangga. Hubungan na hurang harmonis antara si matua doho parumaenna. Parumaenna tu si matuana. Parsidabu-dabuan di rumah tangga naso harus sikop, naso harus cukup. Hamaolon na masa di parkarejoan na. Komunikasi na hurang dinggantu akahobar jabuna. Parsalisian na masa dia kaparsaoran dongan si kanupari.
dolan akan asing dope. Alai buhado tutu sikapta laho memaknai sude secara positif. Dinadiba adong dora na pitor marsak madele na merasa marisuang sudi akan adinggan na binahenna haringgasonna haburjuonna mangguruhon hatani debata jala dinadiba nari madau sian debata patu doha muakadongan tapatuduhon akasikap si songoni adong dosa da ede rohani nama dok songonon. Tuhan, siapakah aku ini yang jadi biji matamu? Tuhan, siapakah aku ini yang selalu Engkau kasihi? Tuhan, Kau segalanya bagiku. Tanpamu hidupku terasa hampa. Tuhan, jangan tinggalkan aku. Hanya Kau Tuhan di dalam hidupku. Tuhan tahu jalan hidupku, kemanapun kakiku melangkah. Bila Ia menguji diriku, ku kan timbul seperti emas. Kau El Shaddai penuh kasih dan sayang. Kau El Shaddai memberi lebih dari cukup. Kasih-Mu pulihkanku. Tentu sehali edeon tubuh sian ngulu ni halak nang sitong maka nguluhon hatani debata jika pardalanan ni nguluna. Saya jumolo do di ida ibana tu dirina. Saya jumolo do di uji ibana dirina. Aha do tutunang binahinna tu debata. Betak do gumudang dosa manang hasalaan na niulana. Manang nagabe gumudang ibana mamikirhon hatabuon na adong di tonga-tonga ni Portibion. Kabedang adong betikina marsaor dohot debata. Do tutu sakap ni debata di bagasan ngoluna. Marhiti akka parukilon si taonon ng hamaolon na songgop tu bagasan dirina. Na pasti adong panadayon diri na takas huhut makirim dia sini rohan ni debata. Ala di boto holan debatado natuk mangalehon pangurupion tu ibana. Holan debatado nagabe tujuan ni ngoluna. Ala ni ikon di bagasan haporsiaw na mangulu tu debatado hitaon saluhutna. Memaknai sudia kana masa. Memaknai sudia kasitaonon ng hamaolon. Nadong di tonga-tonga ni ngulut taon. Taingot matoktong hata ni debata na tersurat di sada Korin 10 ayat 10 tolu na madog. Hapusan do debata. Dang loason na hamu ujunan lobi sian gogomuna. Ibana parohon pangujunan ni. Laos ibana mabahin hapatian na asa tartaw kamu. Molosohea hita diuji debata. Totu dang taboto. Songo dia kualitas ni haporsiota. Job mampu makatidakon pambahinan ni debata di ngoluna. Nang pedi bagasan situasi na maceborat. Ay justru disido gawe marhagugoon ibana. Jalamonang maralohon saluhut akan masa di bagasan ngoluna. Ala porsia ibana manang aha pena masa di ngoluna. Songon sere na pitama au ruar ninna. Na pasti dang tadi konon ni debata ibana sadiri manaon akka si taonon nai. Molo nang sitong do hita anak ni debata nang makanguluhon hatana di bagasan ngulutta. Naing matumiro hatani si jopok kita di ganu pardalanan ni ngulutta. Naing mata patuduhon na sisean ni debata hitaon nang majalo asin ni roha gudang. Ay moloboy do tajalo akan atongkisian debata. Totu hal na pahit pe ikon mampu do hita majaloi di bagasan haporseaon na mangulu tu debata. Asa gabi si parmona kita. Unang mata lowas si taonon manang parukilo ni mangarajay roha dohot pikirata dohot paholako kita sian debata.
Ala ikon boy manian tataluhon si taononi parukiloni marhite pangurupion di debata. Molo olo hita marsiajar sian pengalaman ngolu di si Job. Di sido hita diajar pasohon ungut-ungutta moloro si taonon moloro parukilon nang hama oloni uhut tabereng dopak Tuhani. Nang rahis dalanmu jalan maul macai dok-dok silang mi tugijang panailimi satokinai ma salpui. Uhut lam tau mahita pajonok konderita tu di bata. Nungata jalo be hagugoon. Nungata jalo be pangurupion dohot panarihonon ni debata di ganup perdalanan ni ngolu taon sahat tunuain. Holani cara berpikir ta dohot cara pandang tamara naikon sirobaota. Laho menyikapi si taonon na masa di ngolu taon. Uhut tasadari marencana ni debata na dauduminggan. Na naing si pamasaon na di tonga-tonga ni ngolu taon. Unang be say talului dalan manang cara ni haportibion. Laho menyelesaikan akasi taonon manang hamaolon nang akaparukilon ipe na masa dihita. Alay toktong ma tapangasahon debata asa urupan na hita jala pamonangon na hita maralohoni saluhutna. Porsea jala yakin mahita pabuana mampu do hita paubahon si taononi gabe las ni roha. Dangadong nang gosada pesiak kitaon naso mangadopi si taonon. On mara dalan ni debata asa lamtang hapor siaota. Tapatuduhon mahamwa kadongan na mampu do hita mangadopi i ala godang dupi halak na asing na manaon si taonon na uporsok siak kita. Molo pero si taononi unang gabe tarlalap hita binahin i. Alay duminggan ma talului solusi manang jalan keluar. Unang tasalahon halak na asing disudiakan na masa di ngulut taon. Alay marsiajar mahita hamak kadongan. Laho majalo sudiaka na masai di bagasan hasabaron hasatiaon dohot hauduhon tu di bata. Alani i hamak kadongan beta Roma hita mangidu pangurupion sian debata. Si Job gawi panutan manang contoh di hita. Manang aha pedam hasa di gulmit di ngulut taon. Debata matoktong tabahin hagugo otta. Ay ibana do si pargugo di hita. Debata na manoktong do ibana rodi saleleng ni leleng na. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate dohot puji-pujian maale Tuhan di pasah rohanami tuho. Diahi pason nang dilas ni rohan na pinasahat mo tuhami Tuhan sahat tuminggu sadarion. Boy hamiro tu bagas corom na badiaw na Tuhan mamuji pasangapon guar mo na badiay. Moliate matuhan nang dihatam nang marsaringar di tonga-tonga nami di minggu sadarion. Di paingot hodo hami Tuhan marhite hatami. Sa toktong hupatuduhok kami hasatiaon nami. Pangoloyon nami Tuhan tuho. Nang peikon adopan nami akahamaolon. Akaparukilon nang akasitaononi di bagasan ngulmi di ngolo namion. Pos rohan nami Tuhan marhite tondim tondi parabadiai. Naurupan mudo hami. Na pargoguan mudo hami Tuhan maralohoni salukutna. Asa gabesi parmonang hami Tuhan di bagasan ngolo namion. Tung pedi hagaleon nami Tuhan. Sipata galedo hami. Sipata dang mampu hami Tuhan. Lau mangulakon hatami. Alay mardonga toko. Naboy pamonangon mo do hami. Naboy mampu do hami Tuhan. Mangulakoni saluhuna. Hobar tulomon ni roham. Moliate madiho. Di bagasan Kristus Yesus. Martangi yang hami. Amin. Mare dehita sian bukwede nomor 763 ayat sada rodi ayat 2 molo Yesus dongan mi. Uhud papungu pilihan napa duahon.
Bolo Jesus dengan milas rohan, Jesus si pangurupin las rohan, hota por seaumi dohot pos ni rohami, mardongat tu Jesus si las rohan, las rohan, las rohan. Mardongato Jesus las rohan, marsinon tamadiho bitak pakirimoni. Mardongato Jesus las rohan, molo Jesus dongami las rohan, jagaon natong dini las rohan. Tiruong lumatokong kamerang holong nai saleleng lingon lumilas rohan, las rohan, las rohan. Mardongato Jesus las rohan, marsinotang madiho bitak pakirimoni. Mardongato Jesus las rohan. Debata nama noktong, nama kaholongi hita, nama marar hita jala payut hut hita. Ibana paimahon akaparjahati tumadikon dalanna, asa tuhanguluan nasa leleng-lelengna. Manoktong mahita di bagasan ibana, asa sada hita gabesira dohot panodang di portibion. Tapajongjong maparsauran na rosu tu debata, asa unang ganggu hita, manang lilu hapor siyaota, alania kana masa di tonga-tonga ni portibion, ay debatado na marguguyo kita. Jehovah sing parmahana dan nahuranan au tongon divine nalomaki Tatangyakon ma peliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhur silehon-lehon na dinggan toho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe iwap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni tondiro di pamataku hosadot gogoki rodi saluhut artaku upasahat itu ho naso ucatokudro. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Se Roma harajaonmu. Se saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari.
Sesama dosa nami songan panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangangu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna, Tuhan tama na masu-masu hita.